Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Grønlandsbankip timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Illup iluani arsaannermi futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqarnissaanni ulloq kingulleq maanna piareerfigivarput aamma pissanganarluinnarpoq. Nallunnguup B-67-illu semifinalimut angunnertik qulakkeereerpaat. Taava uani unammisuni tulliuttut Atsiata Siilaminngaanneersoq aamma T-41 unammisut malinnaaffigilerpagut. Imatut inissisimapput amerlanerit. Tassa Nallunnguaq kisimi sisamariarluni uani puljemi unammereerluni tassa unamminerni aallarniutaasuni arsaqqissanngilaq. Qularnaalluartumik semifinalimut annguppoq. Taava pissangatigeqisarput tassaavoq Atia uani unamminermi ajugaassagaluarpat Atiap SAK pointeqatigilissavaa. Taamatuttaarlu unnugu Young Guns Futsal SAK-lu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammisussaallutik. Tassani Young Guns Futsal ajugaassagaluarpat iligiit pingasut tamarmik arfinilinnik pointeqalissapput. Imminnut ajugaaffigisaqattaallutik taamatut ulloq naammassissagaluarpassuk. Taava qiviarneqartussat tullinnguuttussat tassaapput isertitsinerit isertitsiffigineqarnerillu taakku nikingassutaat. Taamaasilluni unnugu SAK-p aamma Young Guns Futsalip unamminerat naammassitserlugu pissangaqqaartussaavugut puljemi uanngaanniit kikkut Nallunnguaq semifinalimut anguteqatigissaneraat. Isertitsinerit qiviariarutsigit Angutitsiaq Berthelsen. Maannamut isertitsinersaavoq Inutsiaq Davidsen aammalu Angutivik Gundel Kolding tullersortaallutik arfineq-marloraarlutik taavalu tallimaraartut tassa ukua arlaliupput. Aamma uani alliulaarlugit takuneqarsinnaapput isertitsissutaasunik tunniussinerit. Mianersoqqussutinik nittaavigineqarnerit taakkua uterfigeqqikkumaarpugut. Kuluk Hermansenimut ukua tunngasut nungusarneqarnikuupput, taamatuttaarlu Milan Kreutzmann ippassaq mianersoqqussummik nittaavigineqarani unammineq naammassigamiuk tassani allassimasoq peerpoq, taanna nungusarneqarpoq. Takanna makitsisoqartussanngorpoq. Maluginiagassaavoq T-41-miut pisariaqartissaqisaminnik ilaqqipput. Nummer 12, Nuka Malik Petersen, T-41-mi arsaqataassaaq. Nummer 5-imillu kiatilik Angutinguaq Carlsen. Ullut siulliit paarlatsissaaleqillutik arsarnikuullutik, taamatut paarlatsissaqalernertik iluaqutigissaqaat. Kunuutaaq Isaksen iligiinni qitiusorujussuuvoq. Taamatuttaarlu anføreriat Lars Ole Olsen. Taava ATA-p arsartuini Akkajuk Mathiussen ullumikkut arsaqataassanngilaq. Tassa upernariartornerani seeqqumiit ippigisaqarnikuugami aamma ullut kingulliit siuaqataasarlunilu Sakkortoorujussuarmillu arsaq isimmittarniarlugu unikuulluni seeqquni ippigileqqagamiuk ullumikkut arsanngiinnarallassalluni aalajangersimavoq, kisiannili uku unamminerit ingerlaqqinniuffiusussat tassami puljeni 3-4-llu aqagu unammisussaammata aamma. Taamatuttaarlu aamma semifinalit aqagu pisussaallutik. Aqagu unamminerit pingaaruteqassaqimmata tassunga nissuni sipaaginnarallarpaa. ATM-minngaanniit isersimaqqaartussat takanna piareerput Mutsi Poulsen, Miki Christensen, Christian Wiberg, taavalu Hans Maqi. Takanna qeqqani aamma piareersimavoq imaak asingertaat. T-41-mi isersimaqqaartut Kunuutaaq Isaksen, Aggu Jens Jeremiassen, Leo Jørgensen, taavalu Lars Ole Olsen. Uani unamminermi Kunuutaaq Isaksen T-41-miuni anføreriuvoq. Uku unammisut piareerpata nalunaaqutaq arfinermut unammisoq aamma pissanganarluinnarumaarpoq. Tassami taakku unammisussat Aqissiaq aamma IT-79. Taakkua semifinalimut anguniullutik aamma unammisussaapput. Kunuutaaq Isaksen Lars Ole Olsenimut. Uani unamminermi T-41 siulliulluni isertitsivoq. Aallartilluarput. Sekundit 30, minut 29. Aap. Aana aamma Atia periarfissarsinngujoorpoq. Uanili Malik Brandt siuarluarpoq. Lars Ole Olsen, Liu Jørgensenimut. Arsaq iluatsinnerlioramiuk periarfissarujussuugaluarpoq Liumut. Minutsit iluanni marloraangajapput. Suu. Ippassaq Atia Young Guns Futsalimut ajugaanikuuvoq. Takussavarput uani unamminermi qanoq ingerlajumaarnersut. Sinaaniit Mutsi Poulsen. Arsamik inissiisinnarluni Christian Wibergimut. Isertitseriarfissaat nalaani aamma iligisaa nikorfalerami taamaasilluni akunnattoorpoq Miki Christensen aatsaaginnaq. Målip saanni sakassisoqarmat. Atia arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Lukas Sørensen tuneriarneqarpoq, suli Atia periarfissarsiorpoq. Ippassaq unamminermi kingullermi SAK Nagdlunguarlu unammimmat Sisimiut timersortarfiat isiginnaartorpassuaqarluni pisoq unnugu aamma unammineq aalajangiissaqimmat. Tassani aamma isiginnaarpassuaqarumaartoq soorlu ilimanartoq. Neriuppugut, suu. Liu Jørgensen, Christian Wiberg inissisimalluarpoq. Piareersimanngitsuullattaapput assersuinerminni Atia. Suu. Ippassaq Young Guns Futsalimut unammersuarnerat aallartimmata immaqa aatsaat taama arsarluartigipput. Johnny Kilimi. Ippassaq Atiap iluaqutigingaatsiarnikuuaa arsamik tigumminngitsut tunisassanngorniapallattarnerat. Lars Ole Olsen. Aggu Jens Jeremiassen aamma periarfissarsillualeraluarpoq. Knuutiaq Isaksen isertitseriarpoq, Christian Weberili inissisimalluarpoq. Tommy Maka. Lukas Sørensenimut. Qanormita una naammasseriarniassavat. Tunniuteriakkit iluatsinnginnamiuk. Maanna aamma isersimaqataavoq Bent Mikaelsen, nummer 25, kiatsilik aatigaami. Maasinnguaq Brandt maanna aamma isersimaqataavoq. T-41-mi taamaattoq, taamatuttaarlu Hans Christian Banda Bowler. Danda Bowler. Ajornarneq ajortuulaaramiuk. Teqeqquaniit ATA arsamik aallartitsissaaq. Takanna piareerpoq Mutsi Poulsen. Christian Wiberg. Bent Mikaelsenimut. Minutsit sisamat sinnilaarlugit ingerlareerput. Muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Leo Jørgensen kingulliulluni arsamik attuivoq. Teqeqquaniit arsamik aallartitsissapput, Hans Maqi takanna piareerpoq. Malunnarpoq ATR-miut soorlu aatsaat arriitsunnguamik aallartinniarsarilersut. Arsamik assut illersuillaqqippoq Miki Christensen. T-41. Ujaqqamut aportoq. Maasinnguaq ilaatigut alutornaqqinnaanik oqaasertaliisarami. Sinaaniit ATA arsamik aallartitsissaaq. Paarlatsissamaatigut akornanniit dommerinut ilisimatitsissutiginiarneqaqattaarpoq meterinik tallimanik ungasissuseqartussaasut assigiissuseq qaninnerit. Iserteriarluaraluarpaa Miki Christensenip. Maasinnguaq Brandt periarfissarsileraluarpoq. Maasinnguup aasiit sukataarnini takutippaa. Suu. Ingerlaannaq utipallak. Minutsit tallimat sinnerlugit ingerlareerput. Uani soorlu. Attorsimanngilaa, attorsualeraluarigaanni. Uani unamminermi ATA pointinnanngitsoortaassagaluarpat suli Young Guns Futsalip SAK-llu unnugu unamminissaat pissangatigeqqaartussaavarput. Suu. Pointeqatigiilertussaagamik. Pointeqatigiilersinnaagamik Young Guns Futsal ajugaassagaluarpat. Tassanilu qiviarneqartussaq siulleq tassaalluni pointeqatigiittoqalerpat akunneranni unammineq. Tassa ajugaasut angunnissaat. Suu. Naatsorsuutiginarpoq. Eqqaamanngikkikkaanni illup iluani arsaattarneq futsali unammissutaasalermalli angutit inersimasut unammineranni aajuna periarfissarsilluaraluarpoq. Johnny Kilimi iluatsinngilaarluguli. Eqqaamanngikkikkaanni illup iluani arsaattarneq futsali nunatsinni pissartanngorniussutaasalermalli SAK-p semifinali angunikuuneraa. Ukiorpassuit taanna angunikuunagu taanna qularnaatsumik oqaatigisinnaavarput. Semifinali naamaleqqajaavaa SAK. Immaqa tusaasoorparma. Marloriarlunga finalertitsinikuuvunga. Aap. 14-i 15-imilu. Aap. Suu. Futsali. Suu. Nutaajusorujussuaq taamani. Suu. Au. Aajunalu ATA isertitsivoq. Imaakka singertaat isertitsisoralugu. Minutsit arfinillit sekundillu 40 ingerlareersut. Tassa ippassaq unammineq pikkunartorujussuugami Nagdlunguup aamma SAK-p unamminerat. Unammineq naammassimmat ukua dommerit Danmarkimi tikeraat oqaloqatigilaarakkit oqarput ippassaq SAK-p Nagdlunguullu unamminerat ima pitsaasut aajuna iserteriarnissaanut periarfissaq takoqqaalaarlugu. Ippassaq Nagdlunguup SAK-llu unamminerat dommerit Danmarkimeersut Futsal Ligami dommeriusartut nalilerpaat. Ippassaroor takutitaat Danmarkimi pikkorinnerit sisamat nallersorlugit pitsaassuseqarpoq. Tassa. Tusarluarna. Suu. Taamaammat tapersernerput inuusuit Qallunaat Nunaannut ilinniariarnermini. Suu. Futsalertartut aallussilluarnissat. Miki Christensen. Lukas Sørensenimut. Soorlu ATA-meersup kingulliulluni attoraat. Aap, naqqippoq imminut. Ludvig Larsen imminut naqqippoq. Aamma oqaluuteqarput imminut oqarfigilaarsinnaapput. Suu. Iluarsisassaqarpat. Kunuutaaq Isaksen. Aamma målimiittuat. Malik Brandt. Tunioraannermut peqataavoq. Taamatullu målmandi siuaqataalluni tunioraannermut peqataanerani tunniuteriakkani taamaattumik kukkunaveersaarnissaq pisariaqarpoq. Suu. Lars Ole Olsen periarfissarsiorpoq. Tommy Maakkap arsaq anisippaa. Hans Christian Dante Bowler periarfissarsiorpoq. Ippassaq nalorninarsileraluarami arsaqataasinnaassanersoq. Aap. Qujanartumik ippigisaa iluarsisimammata takanna arpappoq. Arpalluartorujussuusoq. Kisianni arpatassiissutigineqartartoq toqaarsinngimmat. Målit saanniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Malik Brandt takanna piareerpoq. Naaqutarsuaq uninngasinnertuuppat. Aap. Ilisimatikkallarlakka qulaatunginnguaniikkat. Målimiittartik aamma siuaqataatillugu tunioraarput. Miki Christensen isertitseraluarpoq, målip napasuat eqquinnarlugu. Aggu Jens Jeremiassen sakanneqarpoq. Taanna dommerip aalajangernera ATR-miut isumaqatigeqqasinngikkaluarpaat. Saarmikkunaraluarpoq saneri. Suu. Ikusimmi qanoq, ikusimmi. Tuimi. Aap. Takussavarput Uwe Larsen qanoq allornikkaatiginersoq. Tassami nuannersunaammi minnut oqaluutilaartarami dommerit ippassaq pinngikkunik ippassaaniuna oqaluuttut unammersuartut ilaanni alloqartarneri naappallaarsorinneqarlutik aamma naqqinneqarsimasoq. Takanna Kunuutaaq Isaksen aamma Lars Ole Olsen piareerput. Hans Christian Dante Bowler isertitsivoq. 2-1 T-41-mut, minutsit 10 qulinngulersullu ingerlasut. Miki Christensen periarfissarsiorpoq. Ulloqquallugit målip tungaanut aallarussingajavippoq Johnny Kilimi. Hans Christian Dante Bowler. Aamma timimiunut nukittungaami imaasiallaannaq sakallugu illuartitassaannginnami. Suu. Minutsit quliinnaapput muminnissap tungaanut. Tulliullutik unammissapput nalunaaqutaq arfinermut. Aqissiaq aamma IT-79. Taakkunani ajugaasut semifinalimut angutissapput. Ulluni kingullerni ATR-p arsarnerani Akkajuk Mathiussenip sakkortoorujussuarmik isertitseriaqattaartarnera soorunami maqaasissavaat uku iligiit. Kakkaammi arsaq eqqorluariarlugu isimmikkaangamiuk sakkortoq. Suu. Sinaaniit ATR arsamik aallartitsissaaq. Inunnik marlussunnik pingasunilluunniit nakkutigineqartarami Akkajuk måleriaraangat. Taamaammat amigaatigissaqaat. Asseeriartussat sapiittaqaat. Suu. Imaluunniit qunusuittaqaat. arsamik tigumminngitsut nikerarunnaavallammata atsiaami atsiaannaq arsamik tigummisuusoq. Tunisissaalatsilaaraluarpoq. Maluginiarpara T-41-miut assut paarilluaraat imaattoq Miki Christensen atsiaami. Assut aamma arsarluaqattaarami ippassaani unammineq tamakkingajavillugu team timeout. T-41-mit piumasarineqarpoq. Tuutsarnaalaariarta. Ja, imaat, ullumikkut arsaq. Suli nipitunerullutik. Taanna eqqartugarput ilaa. Aana, ingerlaartissinnaapput taamaallaat soorlu en-to-kujuit torrallannagalaannginnami. Ilaa. Sukkaana. Ilaa. Siuarsinnaaqattaarnerma ingerlaartoq. Qa, qimmallugu. Qimaqqila. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq, una eqqaasitseqatigiinnertut immaqa taaneqarsinnaavoq qaloqatigiitsiarnerat. Suu, imatut allannguutissanik eqqartuinnginnamik. Miki Christensen periarfissarsiorpoq, Kunuutaaq Isaksen siulliuvoq. Målimiittuusoq akunnattoormat ungasianiit Miki Christensen isertitsivoq. Unammisut naligiitsilerlugit tamarmik marloraarput. Qinngarnanaarpa? Suu. Aamma arsaq taama pisut sillimanngitsoorfigineqariataarsinnaasaramik saarpiannguani arsaq ataaseq ilaata arsaq takujuminaallisissimappagu. Suu. Pakasarneqarnermik kinguneqarsinnaasarami. Maasinnguaq Brandt. Maanna aamma isersimaqataavoq Nuka Malik Petersen, T-41-mi. Arsaq ulorianartumit piippallanniaannarpaa Christian Wiberg. Kunuutaaq Isaksen periarfissarsiorpoq. Aammalumi iluatsingajavippaa Nuka Malik Petersenip. Maasinnguup asseriartorniartussaq aqqutissaani. Suu. Akornusersorluarpaa. Tallini atornagitsumini atuinnaramiuk. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataasut. Maasinnguaq uani ajassivoq. Taaka dommerip aggersalaallarpaa. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq, minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput. Muminnissap tungaanut kikkut uanga semifinalemiit Nagdlunguaq uanga puljemiit semifinalimut Nagdlunguaq kikkut anguteqatigiumaarneraat pillugu una unammineq pingaaruteqarpoq. Alutornartunik iliuuseqaallattullu isiginnaartut illerrattarput. Aana namminneq måliminnut isertitsipput. Knuutiaq Isaksenip qeqqanuungaa sisoorluni assiiniarnermini arsaq eqqoramiuk, taamaasilluni T-41 isertitsivoq. Nummer 7. Mutsi Poulsen, namminneq måliminnut isertitsisutut nalunaarneqarpoq. Uku unammisuusut tamarmik pointinnallutik una unammineq naammassissagaluarpassuk unnugu suli SAK Young Guns Futsalillu unamminissaat pissangatigeqqaartussaavarput kikkut semifinalimut angukkumaarnerat eqqarsaatigalugu. Kamitsiorni Kilimi periarfissarsiorpoq. Målmandi siuartillugu ATA periarfissarsiorpoq massakkut. Christian Wiberg. Malik Brandt isertitseriarpoq. Måli taama uniorujussuanngilai. Minutsit arfiniliinnaapput muminnissap tungaanut. T-41 pingasoraarpoq, ATA marluk. Aqqutissarsingajaavippoq, Tommy Maakka. Illersorluartara. Johnny Kilimi piareersimalluarallartittoq meterinik tallimanik. Ungasissuseqartussaanngilaa. Aatsaannguaq pisoq. Aap. Sinaaniit ATA arsamik aallartitsissaaq. Nuna tamakkerlugu futsalimi sungiusaasoq. René Olsen, maani Sisimiuni aamma pissartanngorniunnerni najuuppoq. Aammalu ippassaq maani unammersuarnermut attuumassuteqartunut assigiinngitsunut aamma saqqummiinikuulluni Sisimiuni kulturip illorsuani Taseralimmi. Aamma nunanut allanut unammisartut futsalimi unammiallattaasaramik Futsal Week taanna Kroatiami pisartoq peqataaffigiartortaramikku. Taakkununnga unammisarnerni piukkunnartunik takulluarsimassaaq taama arsarluartut aamma nuannersorpassuit takullattaatigigut. Suu. Miki Christensen. Allattuiviat imaqarluartorujussuussaaq. Suu. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissap tungaanut. Pikkorissorpassuit taama amerlatigisut. Arsalerillaqqissut, isimmitsillaqqissut. Lukas Sørensen. Miki Christensenimut. Sinaaniit kinaatigaa arsamik aallartitsissaaq Hans Bach. Arsamik aallilaariarluni. Målitoqarluarlugit isimmillualaavikkaluarpaa Miki Christensenip. Namminerlu aamma utipallannermigut piariipallalluni. Joo. Isiginnaartut maluginiarunikku takussagaluarpaa tassa talerpimminillu saamimminillu taama sakkortutigisumik assigiimmik måleriaqattaartoq. Aamma ippassaanikkunnili isersimangaatsiartarami kilometerinngussagaanni. Suu. Minutsit 20 marloriarlugit aajuna Lukas Sørensen periarfissarsilluaraluarpoq. Isertinnaguli. Takanna periarfissarsiorpoq Mutsi Poulsen. Målimiittorlu aamma Malik Brandt piareersimalluarpoq. Aajuna aqqutissarsingajavikkaluarpoq. Kisianni atia arsamik tiguminerujussuanngorpoq. Suu. T-42 illersornermiingaatsiaq massakkut muminnissap qanilliartornerani. Tassa taanna aallaqqaammut eqqaasara arriitsunnguamik eqeeriartortuusigunarpoq. Imminut assuanngillutik qaasillattaarpaat suliassatik. Ippassaq Young Guns futsalimut unammigamik nukippassuit atorsimassagamikkit. Målmandertik siuartillugu periarfissarsiulerput. Atia aamma. Johnny Kilimi. Imaakka singertaammut. Aamma iluatsingajavippaat. Måli napasuut eqquinnarsimarpasippaat, taamaammat måli saanniit aallartittussanngortinneqarput. Hans Christian Tanda Paula periarfissarsiorpoq. Killernertalermagu dommerip arfigivaa. Sinaaniit. Christian Wiberg suli sioqataavoq, minutsit marluinnaapput. Sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Taama tallimaaniaruni tassa utaqqisinnaassuseq pingaaruteqartorujussuuvoq, periarfissaq takkuttarami uteqattaartilaarlugu. Illersuisup malinnaanngitsuulaarnermini tassa ammartarpoq. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Nukinguteqanngivipput. Paarlatsissamaatilikillutik unamminerit siulliit atornikuugamikkit anersaartulaarsinnaanerit iluatsinnaatilerujussuugunarami T-41-mut. Ajattaasoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Frisparkit sisamassaat. T-41-mik. Atorujussuanngitsumik isimmikkamillermi Imaakkap Christian Wiberg arsaartippoq. Arsaq tallimik attorneqarpoq, una isertitsigaluarneq suli pinngitsoq. Suu. Taamaattumik meterinik arfinilinnut ungasissusilimmiit strafferlutik isertitseriassapput. Siggajaarnertut taanna taaneqarsinnaavoq, soorluuna taanna. Suu. Taanna dommerimut apuukkaa, arsarmi iseraluarpoq. Dommerit takanna oqaloqatigeqqaalaarniarput. Piaarinngikkaluarpoq aamma. Suu. Sisoornerminiuna talliminik arsaq attoraa kinguneqartussatut isikkoqanngikkaluarpoq. Nukunuutaaq Isaksen strafferluni isertitseriassaaq. Isertillugulumi. Taamaasilluni T-41 målinik marlunnik siuarsimalerpoq. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit sinnilaarlugu amigaataavoq immikkoortoq siulleq. Hans Christian Tante Paula kingumut Leo Jørgensenimut. Christian Wiberg. Tunniuteriakkani iluatsinnagu. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Leo Jørgensen isertitseriarluaraluarpoq, Christian Wiberg aamma inissisimalluarpoq. Måliminnut tunniuteqqissinnaanngilaa. Suu. ATR-miut amigaatigilaassavat taama. Akkajuk. Sungiusaasut silataanni oqalorujoornissaa. Suu. Suu, silataani pigaangami Christian Wibergip ilini ungataani aqulluartaramigit. Suu. Aamma malunnartarpoq arsarnerit allannguallattut aqutaanerulersoq. Ungataaniit akutilliaqataaleraangat. Aamma Akkajuk måleriartarnera kisimi amigaataanngilaq. Suu. Aamma aqutsinera Christian Wiberg. Ukioqqortunngikkaluarluni misilittagaqarlualereernikuuvoq Christian Wiberg. Ukiut kingulliit Nuummi najugaqarallarnermini Young Guns Futsal arsaqataaffigisarlugu. Lars Ole Olsen, uanili Christian Wiberg, seeqqorluni inissilluaannarpoq. Sekundit 10. Inissilluaqattaaqqavoq qassit. Suu. Arlallit matuai. Assamumipput T-41 Aasianninngaanneersoq sisamaraarpoq. Taakkunannga pingasut namminneq isertippaat. Ataaseq ATR-mi arsartut ilaata sisoorluni arsaq eqqorlugu isertinnikuugamiuk. Minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigeereerpata Sisimiut timersortarfianniit piareeqqikkumaarpugut.